La magia del sonido de las palabras. Somos el sonido y las palabras son las semillas. ¿Has pensado qué significa el sonido de lo siento, perdóname, te amo, gracias? El pronunciar lo siento devuelve la unidad perdida al viajar por tu piel, que es el órgano más extenso que te conecta y te hace sensible ante las vivencias propias y de los demás. Te desapega de los resultados y te convierte en unidad, unidad con el todo, conexión con el universo, conexión con tu cuerpo físico, etérico, conexión y unión al cuerpo espiritual. El sonido perdón, perdóname, hace un eco en tu páncreas, en tu colon, desatando lazos, nudos, todo lo atrapado, liberando historias y memorias erróneas, esas creencias arraigadas desde las vidas pasadas hasta hoy. Suelta y libera con esta palabra. ¿Y si pudieras ver todo lo que moviliza la palabra gracias? Ese sonido de gratitud traería a ti grandes sonrisas, porque las células de tu cuerpo empiezan a sacudirse por todas tus venas, convirtiendo tu sangre en luz, en ese acto desprendido, en esa emoción que lo cura todo. Dar gracias activa tu mente a todo lo positivo. Activa tu mente preparándola para todo lo bueno. Trae a ti pensamientos positivos que te llenan de luz y de manifestación. Te amo. Es el sonido más sanador del universo. Esa frase cubre todo tu cuerpo y viaja a través de tus pulmones, desobstruyendo tu respiración. Recorre tus riñones, transmutando los miedos, y hace que millones de células sonrientes y vibrantes, llenas de vitaminas, proporcionen esto a las células que están tristes del sistema inmune, y éste se fortalezca, se llene de vitalidad, haciendo que tu cuerpo físico brille en salud. Algunas otras nacieron con el arte de la jardinería. Siembran césped suave, fresco y verde alrededor de las zonas más áridas de tu cuerpo, las zonas que necesitan sanar. Si pudieras ver todas las palabras que provocan en ti estos sonidos, así como en los demás, comenzarías a observar tus pensamientos, tus silencios, tus sonidos, tus ruidos. Porque en este océano de energía que somos, cada onda que emites crea olas de diversos colores, influyendo a los demás, incluyéndote en este universo. Puedes decidir incluirte con esos hermosos colores, florecer y ser parte. Eres un fractal del universo y por ende el universo está en ti. Lo siento, perdóname, te amo, gracias.